Cette émission est réalisée en partenariat avec la MEA. Se enn bann klas veikil pli apresie dan Moris. Zot inn fer pou mont montagn, pou sarye pwa, pou travay enn zourne, e zordi zot osi tre pwisan. Nous parlons donc des petites citadines. Non, manti, les pick-up. À la base, c'est le plus jeune cousin de bann ti kamion. Nous parlons donc bien des pick-up ki zordi se bann veikil ki ena boukou opsion, ki tre konfortab, ki tre sekirizan kan zot asiz ladan, e ena boukou dimoun pe rod sa osi, kifer pou pli ot avek dan veikil ki pli lour dan le kad, zisteman, dan aksidan. Me seki nou bizin kone avek sa bann veikil ki de pli an pli sivilize la, se ki zot natir, se det de baroudeur. Dan zot l'ADN, ena bann outdoors. Bizin deor, bizin sarye pwa, tousala. Ofet, zot arsitektir konple bien diferan de enn loto, malgre ki kan zot get li koumsa, li ena zis enn form diferan. Nou get enn kou kifer zot diferan, e sirtou, si zot pa konn sa, ki kapav ariv zot. Deza, sa pe paret bet, me tou bann pick-up, a leksepsion petet d'enn ou de ki son baze lor bann crossover ouswa lor bann peti SUV, so kabinn avek so box inn poze lor so sasi, inpe kouma enn kamion. Zot deza trouv sa, enn kamion ki pou vinn enn bis, ena sofer la pe asiz anler tousel, touni touni, pe asiz lor moter preski la. Be, ofet, enn pick-up, on peut tirer la cabine et le box comme ça. Qu'est-ce que ça fait comme différence ? Se ki so sasi, so armonik, so manier ki li travay e kouma li pou reazir, bien diferan de enn loto ki ena so sispansion, li ki direkteman mont dan la kok du véhicule. Tandis ki sannla, se de eleman ki'nn poze lor bann gro bar sasi ki'nn fer pou pran pwa avek twist an off-road. E seki li fer, seki li pe azout dan so pwa, bien antandi, parski se enn konstriksion ki a plis de pies e se lasie ki mari epe pou kapav pran an zeneral apepre 1 tonn dan box. Me manier ki li pou pran enn bos ouswa manier ki so sispansion pou travay, parski so sispansion pa exakteman mem model, li konpletman diferan de enn loto. Donk, zot bizin gard sa antet kan zot pe roul enn koumsa, sirtou ki son de veikil ki son de pli an pli lour, se ki kan zot avoy enn kout volan, ouswa si zot pe pran enn bos, ou ki zot gagn enn ti lang kan zot pran enn bos, sa ne va pa ditou, ditou reazir dan enn manier osi friendly ki enn loto, malgre tou so bann lasistans. Zot bizin expect ki mem dan bann pli konfortab, celui-là est un bon exemple, zot kapav gagn enn vibrasion, defwa kan zot pe pran enn bos, ofet, se so sasi esel, parski tousala li flex, li design pou flex enn tigit pou kapav pran sa kalite stres la. Me sa pe et enn ti pe dekonsertan kan on n'est pas trop habitué. Ça ne s'arrête pas là. Ek lor sertin model, ofet, so sispansion devan preski parey kouma deryer. Nou pa pe koz pake resor, nou pe koz de tip d'axle. Si mo get ladan, zot pou trouve ki li pa bann sispansion parey kouma loto, ouswa kouma mazorite pick-up, sannla, li ena enn live axle devan. C'est pas le seul modèle à avoir ça. C'est au fait beaucoup plus populaire que ce que vous pensez, me li inpe kouma enn kamion. Li pa enn independent front suspension ki'nn fer pou konfor avek pou azout stabilite dan de veikil ki son aujourd'hui devenus lifestyle et pas seulement des utilitaires. Ek leres so bann konpozan, mem kan li ena power, inn fer zisteman dan le but principal d'être un workhorse, un utilitaire. An zeneral, deza, so bann zant pli tipti, avek, li vini avek bann larou ki'nn fer pou fer off-road ki pa kapav pran sa kantite vites la. Pwa, wi, me pa forseman vites. On a donc des véhicules populaires qui sont conçus pour être des outils à la base, ki'nn vinn bann veikil lifestyle, ki pwisan azordi, ki osi lour, à ne pas oublier. Kom nou ti pe dir dan lot lepizod, lot fwa la, lor bann veikil pwisan, se ki enn transpor ki pli lour pou al tap avek kiksoz boukou pli for, ek li pa ekipe, mem kan li fer boukou power, pou fer de tre, tre grann vites. Inn fer a la baz pou bann profesionel, azordi, ils se sont civilisés. Zis rapel ki zot pe roul inpe bann Rambo dan loto ki'nn fer pou fer zis tou. Ce sont donc des véhicules qui coûtent cher parce qu'ils sont taxés très fort. Kan zot pe depans zot kas, omwin aster zot kone, mo bizin mind sa bann zafer la, ek mo pou kapav gagn enn veikil koumsa pandan bien lontan, enjoy li pandan bien lontan, an tout sekirite. Mo espere ki se ant zot ki ena enn transpor koumsa, ouswa ki pe rod pran enn koumsa, sa inn donn zot enn ti insight ki zot bizin fer atansion. À la semaine prochaine e pankor tro tar.